Nyob zoo nawb, hnub no ces peb tuaj mus thaj nkauj os. Cov ntawm no yog dancer, dancer, dancer. Tus no yog tus nav loob, ho tus qi qi taub tom no yog tus dancer. Ob tug dancer qi qi taub, tib pab dancer qi qi taub heev na. Thaij rau lub tsheb no thiab. Peb qhib os. Peb tuaj mus thaij nyob rau hauv no na. Tuaj yeeb. Koj pais qhov twg pais no? Pais sab tod pais los? Hnub no nej tuaj mus dab tsi os? Nej tuaj mus dab tsi os? Nej tuaj mus ua dancer los? Kuv muab niam laus Tuaj Yeeb lub ntawd coj los kuv ua ke kuv qhov neeg, kuv muab coj los ua rau txho txho li lub i. Kuv tsis pleev tshuaj los laiv. Pab no yog dancer na. Soj, tij tso kuv soj, tij tso saib puas pom. Pleev tshuaj kom zoo zoo nkauj na, pleev kom dawb dawb tso. Pleev tshuaj kom dawb dawb, tsab thiaj li zoo nkauj no. Ok, pais lawm lauj thib no. Pais lawm. Peb cov no ces tsis yog hluas nkauj xov, mej lub xoom mej lub xam tag os. Lawv mas lawv sawv los ua dancer puag thaum hluas nkauj, yus sawv ua dancer puag thaum muaj me nyuam. Ces ho tsis qhib tom qhov rooj tod tuaj. Lawv muab es tus lub ntsuas phoov khiab rau ne. Nram koj tsau tsau na. Ho thaij sab tom koj ho tshiab lawm. Sab nrad peb thaij tsau tsau na. Seb puas thaij ib teg tig qhov ntawm no xwb as. Qhov no zoo nkauj kawg, qhov no tig ntawm lub tsev nram no zoo nkauj kawg. Hnub no rov qab tuaj thaij nkauj dua na, rov qab tuaj thaij nkauj dua. Tus nav xwb lawm, tus nav hoob nkauj mas nqa lub las phoos mas loj kuv loj li os. Rov tuaj thaij nkauj ntawm lawv lub ves thi los yog tias lub chaw ua si no na. Qhov chaw ua si ntawm no yog hais tias thaum lawv qhib los zoo nkauj heev li na. Nws zoo nkauj tiag tiag li os, tus tswv yog Suav na, qhov chaw ua si ntawm no na. Loj tiag tiag li. Tsis paub tias xyaum lawv lub tsev saud yog npab phav los yog dab tsi. Txawj loj tshaj plaws li. Saum lawv lub tsev saud yog npab phav hos, npab phav hos. Ces lawv ua ntau tag plaws li. Zoo nkauj kawg li no. Nyob zoo os niam tais. Hnub no koj hoob koj zaj nkauj hu li cas? Kuv zaj nkauj hais tias, Yog koj tus poj niam tseem ceeb na. Tsis ua laj leej tsis ua dog dig, poj niam lub siab mas khov npaum nkaus pob zeb no na. Zoo nkauj tiag tiag li na, thaj chaw ntawm no leej twg xav paub thiab xav pom ces npaj siab caum tau ntag na. Kav tsij kwv Lam Phooj es peb yuav mus tsaj lawm puas sawv? Peb tsuag tsuag, Mej Koob twb mus ua ntej lawm los mas cov niag tsov tom me maum, txhob ram ua zoo zoo nkauj niag tsov tom me maum. Maum nyab, maum nyab. Tsij mus los mas maum nyab. Maum nyab, txhob tso pob tw ntawm koj maum nyab. Hnub no maum tub twb tsis tuaj koj pheej yuav mus tso pob tw tag npaum kov li no maum nyab. Maum nyab, kav tsij tsuag tsuag los mas maum nyab. Nkawd nej tsis nqa lub niag Lam Phooj tod ib pliag ces peb tsa ces peb tsis pom qab yuav ua li cas li ntag. Na, maum pog, maum pog, tsuag tsuag pab maum pog es koj pheej yuav nyob ua dab tsi ntawm koj li no maum pog, koj pheej yuav mus tsom kuv tag npaum li koj kom neeg pom kuv na maum pog. Yog kuv zoo zoo nkauj li kuv tsis pub neeg pom kuv li ho maum pog. Maum nyab, nqa lub Lam Phooj tom koj maum nyab. Nqa lub Lam Phooj os maum nyab. Es mus yuav mus tsa puas sau qhov siab siab maum nyab. Es lub loj loj thiab nrov los mas. Yog li ces mus, mus, mus. Es nqa koj lub niag hnab kaj paum thiab maum nyab, tsam ces muaj tub sab nyiag lawm. Pab hais tias tej no mas tsev loj loj li no li mas tsam muaj tub sab los peb tsis pom lawm. Puas yog na maum Dub Ci? Maum nyab, maum nyab, nqa koj lub niag hnab kaj paum thiab mog. Nqa koj lub niag hnab kaj paum thiab, tsam muaj tub sab lawm, tej tsev no loj loj dav dav li lawv ntshai ntshai li ho. Es koj pheej yuav tsom kuv tag npaum li koj es koj yuav tsom kuv loo YouTube los niag tsov tom maum pog. Txhob tsom tsom kuv, txhob txaj muag ho. Tsam ces lawv pom kuv tej me ncej qab dawb dawb na, vim hais tias hnub no ces kuv hnab ris lub lub li. Tsov tom, cas koj yuav tsom kuv ncej puab tiag tiag li los? Maum nyab es txhob qw siab siab tsam lawv pom maum nyab. Txhob qw siab siab, hnub no es maum tub tsis tuaj, txhob qw siab siab, lawv pom ncej puab dawb dawb txaj txaj muag na los. Es koj yuav ua li cas no? Maum nyab, txhob siv siv zog qoj pob tw mas. Maum nyab, txaj muag dhau los mas qoj pob tw heev dhau li os koj na. Maum pog thiab maum nyab, txhob ua li neb os, lawv pom txaj txaj muag na maum pog thiab maum nyab. Ua li los mas kuv thaij kiag ntawm no los maum Dub Ci, kav tsij los maum Dub Ci zoo nkauj tshaj plaws ua zoo nkauj tiag tiag li ntuj. Tsis tau pom dua li os. Yog maum nyab, kav tsij ua kom zoo zoo nkauj los thiab los mas, koj tsis pom hais tias maum Dub Ci twb los zoo zoo nkauj lawm los? Yuav tsum los li ko, tig kiag kauv kiag ob ntxees rov qab, tig kiag rov qab mus tod thiab rov qab los dua thiab mas los. Los lawm na, thib no ces peb tus Mej Koob rov qab los dua lawm ces rov qab mus them dua nej saib mas niag maum pog no mas ntuj. Tsis muaj neeg tsom nws los nws ib leeg mas nws tsom nws kiv lub lees lub lees rau ub rau no xwb tiag. Cov niag maum pog no mas xyov li as, nws yuav mus tsom nws ib leeg nkaus nkaus li xwb as. Maum nyab, koj tsis ntim su tuaj ntshai ntshai kuv plab los maum nyab. Xyov ni as, xyov yog nim no cas nej pheej tsis ntim su tuaj, tam sim no twb yog 12 moos lawm es tshaib tshaib plab lawm na. Yog li ntawd ko ces mus kom maum tub mus nqa qaib thiab nqa mov tuaj peb noj ntawm no tag ces peb tsa dua. Tseem muaj li ntawd thiab maum nyab no mas yog. Kuv tias tim lawv tsev tid zoo nkauj kawg na, tim tig mus rau sab tim lawv phab ntaub tid na. Tab sis mas tsis paub tias xyov lawv puas kam. Tsab saum no mas. Tsis tshav ntawm qhov kiag nyob kiag hauv no ntxoov thiab. Maum nyaj, hauv no mas txawj zoo nkauj tiag tiag li os maum nyaj. Ua muaj dej os maum nyaj, ua zoo tsam wb ntog yom. Maum nyaj, koj hais li ko, hnub ib peb tuaj niag me nyuam ntxhais khiav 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 tsa tais. Xyov yuav nqis li cas li os. Ha, lawv pub koj thaum peb ib peb twb mus kawg mas. Nws hais lus ntawd yog nws hais tsis laib lus li. Nws hais tsis laib lus li. Maum pog, tau zoo zoo ib tsam koj poob na maum pog na. Ha, yog lam na maum pog na, wb ob sab kho txheem mas ntsia kev zoo zoo na, vim hais tias niag no mas meej tsis nplees na. Yog koj hais tias tsis ntsia zoo no ces koj poob ces kuv tsis lav koj li ntawm no na maum pog na. Maum pog nqis los mas maum pog, koj puas yuav mus tau siab tag npaum ko li na? Ub, nplua nplua koj niam. Qhov hauv no mas muaj dej kuj muaj dej li. Ntshe yuav ntub kuv sab khau tiag tiag li ntawd, ntshe kuv yuav tau mus nim no puag tom no tso. Yog lawm los mas, ib lub niag txiv es paum laj tag npaum ko li os, puas yog na? Ib lub niag nceb thiab sab. No, cas tej no mas lawv yuav mus ua nceb loj kuv loj li os, tib tug me liab, tib lub niag nceb os, loj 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 liab ploog txawb pem ko li thiab na los. Maum Dua Ci, koj puas pom lawv lub niag maum nceb tom koj na? Koj tsis pom lawv lub niag maum nceb loj loj liab qab ploog txawb zim tom koj los? Lub niag maum nceb tom no mas lawv loj tiag tiag li lub niag maum nceb no na. Ho ib lub niag txiv maum ev paum no mas kuj loj kuv loj li thiab ntuj. Koj tsis tsuag tsuag los tom ntawd mas koj pheej yuav ua tus zoo zoo nkauj los. Maum Dua Ci, xyov kuv yuav nkag li cas thiaj laib los tom koj li os. Tej no mas xyov li lauj, hmab kuj hmab ntau kuj ntau, tsis paub hais tias xyov yuav mus kis twg thiaj li los txog pem ko li. Kuv yuav nce los kuv kuj nce tsis los, kuv yuav nkag los kuj ntshav tsam ces tsoo taub hau thiab. Maum Dua Ci, xyov li os, tej no mas ntshe yog chaw zoo nkauj tag npaum li no mas ntshe thaum lawv qhib los mas ntshe aj yau neeg mas tseem coob li os. Koj xav hais tias cov no yog cov ncej dab tsi no los? Kuv xav hais tias yog hlau xwb, cov niag no yog hlau xwb twb tsis yog ncej dab tsi. Es cov no tsis yog hlau, es cov no yog lawv ua es nim no dej tawm na. Yog ho, es cov no lawv ua dej tawm es tawm puag saud, es dej ntws ntws puag poob los hauv no ho. Es yog ho, koj tsis pom hais tias lawv lub niag slider loj loj es kib kib ntawm no los? Es pais wb mus saib lub niag maum ncej tom no thiab seb los. Ua, noj siab dhau lawm es kuv hla tsis laib los ntuj. Ntshe kuv yuav nkag mus hauv dua, ntshe kuv yuav nkag mus hauv no lawm xwb os. Koj tsis pom hais tias lawv twb mus nyob puag tim lawm los? No, xyov yuav mus li cas li thiaj mus tau li os. Maum Dua Ci, Maum Dua Ci, tas li lawv niam ua lub niag maum ncej loj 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 liab qab ploog li ntawm no, koj sim saib mas. Muaj ob peb lub niag vom vias dai dai ntawm no los saib yom. Es koj los zaum ntawm no seb lawv puas kam ne yom. Lawv ua lub niag vom vias loj loj kais rau ntawm no. Xeeb xeeb, thab tes yus ni ka dai vas. Phau vas an yus phij loj mas dab ho nphua los npaum heej ces lawv hais tias tau kawg no ces tsaj ntawm neb ib teg. Nyab, qhov ntawm neb puas tshiab? Yog tshiab ces ua ntawm neb teg, lawv tias tau kawg no. Es qhov no tsis tshiab los? Qhov no tsis tshiab los?